Tere, mina olen Ave Soekov. Töötan siis Tallinna täiskasvanute gümnaasiumis haridustehnoloogina. Erialalt olen bioloogia- ja keemiaõpetaja. Ja tänavu sain ka täiskasvanute koolitaja 6. taseme kutse. Nii, sellega vist töötab paremini. Enne kui ma räägin sellest pöörasest ideest, millest ma nagu isegi üritan alles aru saada, räägin natukene meie kooli e-õppe ajaloost. Kuna mina tegelen koolis just e-õppe organiseerimisega ja e-kursuste juhendamisega. Nii nagu paljud teisedki koolid, me alustasime oma e-õpet Vikko keskkonnast. Õpetajatel olid oma kodulehed, kooli kodulehel olid õppematerjalid. Aga see Vikko jäi meie jaoks kitsaks, vajadused olid suuremad, oskused juba ka natukene. Ja aastal 2007 hakkasime siis niimoodi süstemaatiliselt juba ette valmistama oma kooli e-õppe läbiviimiseks. Õpetajatele koolitused, riistvara uuendamine, tarkvara uuendamine. Ja 2011 aastal liitusime Tallinna Vanalinna täiskasvanute gümnaasiumi algatatud projektiga, ESF-i rahastuse saanud projektiga, e-õppe meetodite kasutamine mitte statsionaarses õppes, kus siis õpetajaid juhendati looma Moodle keskkonda kursusi. Ja seal me olime ka siis täpsemalt eesmärgiks võtnud järgmisel aastal 10. e-klassi käivitamise. 2012 aastal alustas siis tööd haridustehnoloog, ehk siis mina. Uks tehti sügisel lahti ja lükati mind sisse, et suuremalt jaolt olen siis ise õppija, aga käinud siis ka Tallinna ülikoolis haridustehnoloogide kursustel. Ja 2012 aasta septembris alustaski meil 10. e-klass 36 õppijaga. Päris mitmed neist veel on elus ja toimetavad, praeguses siis 12. klassis. Aga ja järgmisel aastal avasime 3 e-õppeklassi ja sellest sügisest on meil siis terve gümnaasium kaetud e-kursustega. Kokku on meil 6 e-klassi. Ja me viime seda õpet läbi kombineeritud vormis, mitte nii, et kõik kursused on nüüd 100% veebipõhised, vaid ikkagist kombineeritud õppe. 75% õppetööst viiakse läbi Moodle keskkonnas ja 25% on siis lähiõppena. Selline põhi sõnum on meil noortele, kes on oma haridustee katkestanud, et tule õppi ja me aitame sind selles. Et e-õppe on üks võimalus, mis moodi me loome paindlikke võimalusi, et see täiskasvanud pereinimene, töötav inimene saaks siis tulla uuesti õppima. Aga no, kõik te ilmselt olete oma nahal kogenud seda e-õpet mingil kujul. See ei ole kerge võimalus. Et see on väga heade õppioskustega õppijale, väga heale ajaplaneerijale, ka suur väljakutse. Aga meie õppijad sageli on katkestanud koolide just mingisuguste õppimisega seotud probleemide tõttu. Ja neil on päris raske hakkama saada. Ja me jätkuvalt veel lisaks sellele tavaõppele, e-õppele otsime siiski võimalusi, et kuidas seda õppimist muuta neile paremaks. Kuidas seda õpet muuta õppija kesksemaks, elulisemaks ja terviklikumaks. Ja üritame olla siis õppiv, avatud organisatsioon. Ka oma juhtkonnaga oleme käinud siis erinevatel koolitustel, näiteks õppeprotsessi juhtimine digiajastul, mõttetalgud koolis, toimusid veel selle koolituse edasiarendusena. Ja siin on üks pildikene ka näha, kuidas meie kooli õpetajad siis oma vabast ajast tulid kokku arutama, et kuidas seda õpeta meie õppijale siis paremaks teha. Ja selle sama haridusjuhtide koolituse tulemusena jäigi meil sõelane selline tore mõte, et äkki katsetakse enda koolis ka sellist meetodit nagu
soomlased teevad, ilmiöpohjainen opetus. Et ma olen täiesti sõnasõnaliselt tõlkinud selle eesti keelde ja nimetanud selle ilmingupõhiseks õppeks. Et minu mõelest kõlab see väga hästi, aga võib-olla ajapikku tekivad siia kõrvale mingid alternatiivsed nimetused. Selle meetodiga me saime tuttavaks selle sama ESF-i projekti raames, kui me käisime külas Odavanopistos. Nemad on Soomes tõeline e-õppe lipulaev. Ja nad pakuvad selliseid huvikursusi. Nad on rahvaülikool meie mõistes või rahvakool, aga lisaks ka siis keskkooli kohustuslike kursusi. Neil on olemas see oma netilugio juba aastast 1997. Nad vist alustasid, nad rääkisid, et kolme õppijaga lihtsalt tekis vajadus üle veebi õpetada ja nüüd neil on 800-900 õppijat nagu igal aastal. Aga süsteem on neil natukene teine, et neil ei ole klassisüsteem nagu meil, et kursuste süsteem. Nad võrdlesid nii toredasti oma kooli restoraniga, et seal on nagu kolm katet, et neil on siis kolme tüüpi kursusi, sellised non-stop kursused, nagu buffeelaud, et sa ise lähed ja võtad sealt mingisuguse kursuse omale, alustad siis kui tahad, teed täpselt sellises tempos, nagu sa tahad ja lõpetad siis ka, kui jaksad. Neil on olemas rühmakursused, põhimõtteliselt nii nagu meil käib e-õppe praegu, et koguneb rühm inimesi, keda siis õpetaja juhendab läbi selle kursuse. Õpetaja tugi on oluliselt suurem kui non-stop kursusel. Seal on, kui õpilasel tekib probleem, siis ta pöördub õpetaja poole. Aga rühmakursusel on kogu aeg siis see õpetaja tugi juures. Ja kolmas rühmkursusi ongi siis neile ilmingupõhised kursused ja neid võib võrrelda nagu kokanduskursustega. Mitte, et sulle ei anta see valmis toit ette, vaid see tuleb sulle endal teha. Et see oleks võib-olla kõige parem paraleel, kui nüüd restoraniga võrrelda. Midagi ma pidin siia juurde veel rääkima vist. Mis asi siis on see ilming, mida käsitletakse seal ilmingupõhistel kursustel? Kui me räägime nähtusest, siis võib-olla esimene asi, mis meenub, on loodusnähtus. Aga kui me ütleme ilming, siis see on nagu natukene laiem. See nähtus või ilming, mida käsiteltakse, võib olla siis mingi reaalse elu nähtus, mida võib meeltega tajuda, mõõta, aga see võib olla ka midagi väga abstraktset. Ja soomlastel on nende ilmingute valimiseks siis välja töötatud terve selline kontsentriliste ringide süsteem. Ühel õppeaastal viiakse siis läbi 5-6 erinevat ilmingukursust. Üks kursus kestab kuskil 5-6 nädalat. Ühte ilmingukursust võib käsitleda kui ühte projektõppe kursust näiteks. Ja need kursused on temaatiliselt siis jaotatud niimoodi, et kõige keskel, väga väikeses kirjas on see nüüd saanud sinna, kõige keskel on siis inimese mina, see, mis on kõige lähemal ise endale ja mille probleemid on kõige olulisemad inimese jaoks. Ja kõige kaugemas välimises servas on siis need abstraktsed teooriad, võib-olla mingisugused füüsikateooriad aatomiehitusest või midagi sellist. Ja sinna vahele jäävad siis näiteks lähiümbrus, ühiskond, kultuur, loodus ja keskkond. Ja seda valitud nähtust käsitletakse siis tervikuna, elulises kontekstis ja mis on nagu iseralik ja vastandik traditsioonilisele õppele on see, et neid oskusi, mida seal õpitakse, ei jaotata eraldi õppeaineteks. Ilmingute valimine toimub neil koostöös, lähtutakse loomulikult õppekavast, sellest, mis õpetajatele endale meeldib, aga nad küsivad ka õppijate käest arvamust. Näiteks selle aasta ilmingud olid neil sellised, et just esimene on siis langeb sinna mina ringi ja siis järjest väljapoole, et minu õigused, maailma küla, kelle kultuur, maailma mered ja
teadlikkus, jah. Ja loomulikult kui õppijale selline nii-öelda ilming näkku visata, siis kõigepealt ei oskada sellega mitte midagi peale hakata. Et siin on just see õpetajate koostöös loodud kursuse põhi nagu hästi oluline, et mida ta seal siis tegema hakkab. Ilmingupõhine õppe ei olegi nagu eraldi meetod, ta on nagu, nad ise nimetavad seda just kui nagu vihmavarjuks, mis hõlmab enda alla mitmeid erinevaid meetodeid ja lähenemisi. Et selle juured on vabadus ja aktiivsus pedagoogikas, neil on õppimisele selline konstruktivistlik lähenemine, ka et mitte ei anta õppijale valmis materjal, vaid õppija ise loob koostöös teistega ja õpetajatega selle materjali. Kasutatakse uuriva õppe, meetodid, probleemõpet, projektõpet. Et jah, õppija on siis kui teadmiste looja ja õpetaja on kui juhendaja ja suunaja. Et sellised meetodeid on mitmeid, me kõik räägime seda, aga tegelikult kui me peaksime seda nüüd reaalselt hakkama ellu viima, siis see on päris keeruline, et täpselt ei tea, kuidas seda teha. Selle ilmingu kursuse väljundiks või tulemuseks on mingisugune kas teoreetiline töö, uurimus või ka mingisugune praktiline töö. Et väga palju nad teevad seda ilmingut läbi käsitöö ja kunsti. Kõik tervese õppe toimub neil avatud keskkonnas ning kom on siis üks blogikeskkond. Nad kasutavad neil praktiliselt selliseid füüsilisi kokkusaamisi ei ole, et nad saavadki kokku ainult seal Adobe Connect veebiseminaride vormis. Neil on õppetöötoeks Facebooki gruppid, õppijatel on oma isiklikud blogid ja vahest harva need inimesed, kes on siis selles piirkonnas lähemal, siis saadakse ka füüsiliselt kokku. Me ei püüa täiskasvanute gümnaasiumis otseselt kopeerida nüüd kogu seda süsteemi. Me sattusime sellest hirmsasti vaimustusse, mina võib-olla. Ma olen üritanud natukene nakatada teisi ka, et õpetajad on sellest vedu võtnud. Algselt planeerisime seda meetodit või seda süsteemi katsetada põhikooliselt. Seal just kui on see surve väiksem, et ju riigieksameid ei ole ja äkki on seal lihtsam teha. Aga paraku selgus niimoodi, et meie nii kui nii katsejänesed 12. E-klassist saavad siis veel korra meie uute katsetuste sihtpunktiks või objektiks. Ja me üritame nendega läbi viia siis perekonna õpetuse just sellise ilmingu kursusena. Ja ma ise olen selle klassi juhataja ja minu pärast võiks nendele kõikidele juba viied ära panna selle perekonna õpetuse eest, sellepärast, et enamusel on lapsed ja pere ja nad on tõesti 3 aastat meie e-õppes vastu pidanud, aga no ei saa ju, eks ole, perekonna õpetus on ikkagi kohustuslik gümnaasiumi kursus. Midagi tuleb nendega teha. Ja üsna tihti ma veedan nendega Facebookis õhtutunde ja kuulan, kui raske neil on. Ma ei saa ju muud teha, kui lihtsalt ära kuulata ja noogutada ja öelda, et ma saan aru, et teil on nii raske. Ja selle kursuse raames me üritamegi nagu teha nii, et nad ei peaks rohkem tõrjuma oma peret, vaid äkki nad saaks kuidagi seda pere ära kasutada, ei, see oli nüüd paha sõna, kaasa võtta oma õpiteekonnale. Ja mina olen oma pere juba hõlmanud, üritasin ise sellist puud joonistada, aga siis tuli õnneks meelde, et mul on tütar kunstnik ja et äkki tal läheb see libedamalt. Ja võttiski paper ette ja tegi mingit kriipsud siia peale, ma ütlesin, et mul on 8 haru vaja ja siis tegi niimoodi ja siis oli see puu valmis. Öökull võttis natuke kauem aega. Ja sinna puu harude peale sai siis joonistatud, kirjutatud need perekonna lähenemise erinevad aspektid, et me võime vaadelda perekonda läbi ajaloo, läbi suhete või hoopis majanduslikust aspektist. Ja me lubamegi oma õppijatel, mitte et me ei anna neile õpikut ja pärast ei tee kontrolltööd või arvestustööd, vaid me lubamegi neil ronida sinna oksale, kuhu nad ise tahavad, mis on nende jaoks oluline.
et kas see on siis mingisugune probleem, mis tal seal perekonnas on. Peaaegu kõikidel ongi see probleem, et ma pean kogu aeg oma pere eemale tõukama sel hetkel, kui ma õpin. Ja et ta valib siis selle haru lähtuvalt oma isiklikust huvist ja hakkab sealt midagi uurima. Noh, et asi väga laiaks ei lähe, et selleks ongi siis õpetajad seal kursusel. Me oleme teinud koostööd praegu siis perekonnaõpetuse aineõpetajaga. Mina haridustehnoloogia klassijuhatajana osalen kindlasti sellel kursusel. IT-spetsialist, kes aitab meil välja valida kõik need keskkonnad ja vahendid, mida me saame kasutada. Sotsiaalpedagoog on meil esialgu õppija rollis, aga küllab siis tema ka, me õpetame ta välja ja siis ta juba on nagu selline aktiivne õppija ja aitab ise ka kaasa. Psühholoogi saame hõlmata ja loomulikult siia kampa tulevad siis kõik aineõpetajad. Näiteks kui õppija ronib majanduse oksale, äkki tal on kiirlaenud võetud kaela, äkki ta saab koostööd teha majanduse valikaineõpetajaga, et kuidagi oma pere eelarve paika panna ja seda probleemi lahendada. Me isegi ei suuda prognoosida, et millised need huvid võivad seal olla. Mõnel on äkki käsil lahutusprotsess. No, ma loodan, et ei ole, ma vähemalt ei tea. Võib-olla mõni on lugenud sellist väga head raamatut, mis pajatab just mingil moel perekonnast, et siduda see kirjandusega näiteks. Mõni tahab uurida oma pere ajalugu. Siin on, ma kindlasti mõni juba mõtleb seda küsimust, et aga kuidas me tagame selle, et need kõik need kursuse pädevused, mida õppekava ette näeb, me saaksime siis nagu õppijast välja pigistada. Et ega ilmselt päris kõik ei saagi, aga ma arvan, et kui me anname ka tavakursust sellises väga klassikalisel moel, ega siis see kolmene õpilane ei ole ju tegelikult omandanud kogu neid teadmisi. Ja kui meie üks õppija ronib siis seal ühel oksal, siis samal ajal me teeme hästi palju koostööd. Et just see, et nad peavad ka teiste töödega tutvuma, pärast nende ettekandeid kuulama ja nad saavad sealt igast arust natukene midagi. Me oleme praegu paika pannud siis kursuse plaani või sellise kava. See meenutab tegelikult täiesti tavalist sellist projektõppe kava, et kõigepealt me siis koostöös õpetajatega kavandame seda ilmingut. Natukene ma olen andnud juba teemat nuusutada ka meie õppijatele. Ja kui mina oma entusiasmis kujutasin, et kuidas nad kiljuvad kõik vaimustuses, siis oh ei, panin neile selle sama puu sinna Facebooki gruppi, mis meil on siis õppetöö toeks loodud. Selle peale juba paari minuti pärast tuli sinna üks suur ja ilus postitus ja ma juba ütlesin oma vajast yes. Ja siis poole tunni pärast see õppija kustutas selle postitus ära ja võttis mu ka ühendust siis privaatsõnumis. Ja siis ma sain teada, mis ta tegelikult asjast arvab. Nii et meile konkreetselt tõmmati vesi peale. Aga võib-olla ongi hea see etapp läbida enne, kui see kursus päriselt peale hakkab. Sest siis neil on juba tekkinud äkki mingid konstruktiivseid plaane. Sest tema põhiprobleem oligi see, et tal isegi naabri hiired juba kannatavad tema õppimise pärast rääkimata oma perekonnast. Et see oli tema väljend. Ja et ta pere ei taha tema õppimisest mitte midagi teada saada. Aga jah, loomulikult ega me ei saa teha kohustuslikuks seda, et pere nüüd peab tulema sinna kooli hakkama temaga koos matemaatikat õppima. Oh ei, et see on vabatahtlik, aga samas võib-olla tema kui lapsevanem, kui õppija, kui tööl käiv ema ja veel firmaomanik, et kuidas ta on nagu ellu jäänud selle, tema on nüüd 2 aastat olnud meie e-õppes, et kuidas ta on selle ellu jäänud, et võib-olla tal on mingid õpetussõnu teistele, mida jagada. Ja võib-olla see oleks tema väljund sellel kursusel. Nii et jah, esimesel tunni me plaanime siis sellist teema avamist, ajurünnakut, arutlusi, et see oleks siis see äratus, kus kõik hakkavad siis mõtlema, et millised on tema enda vajadused seal selle kursusega seotud ja kuhu ta tahaks nagu välja jõuda.
Võib-olla me kaasame mingisuguseid asjatundjaid veel lisaks oma kooli inimestele, olenevalt nendest harudest, kuhu siis õppijad ronivad. Kindlasti see individuaalne töö eeldab siis õppija poolt info otsimist, aktiivseid arutelusid ja suhtlemist ja ka teiste ideede kommenteerimist. Et see on selline vahepealne protsess. Ja lõpuks siis sellest peaks tulema mingisugune, kas praktiline või teoreetiline töö, mida ta peab esitlema. Kindlasti refleksioon sellest käib asja juurde. Ja lõpuks siis arutelu ja hindamine. See oleks siis selle kursuse kokkuvõtte. Ja sealt on näha, et see nool läheb veel edasi. Et ma loodan, et selle kursusega nagu asi ei lõppe. Võib-olla sellest kasvab välja mõne õppija jaoks gümnaasiumi uurimistöö näiteks. Või kes teab. Soomlased peavad oma neid ilminguid ning keskkonnas blogina. Me vist ei ole veel selleks valmis, et me täiesti avalikult kogu maailma ees peame oma perekonnaõpetuse kursust. Me niimoodi salaja tegime endale kursuse kodu Eliateemia keskkonda. See on ka üks soomlaste loodud õpikeskkond. Ja äkki siis nagu blogi alternatiivina me loome Facebooki gruppi, kuhu on ka võib-olla siis pereliikmetel lihtne ligipääs. Ja see Eliateemia on ka selles mõttes parem, et sinna, noh, kui võõraid juurde kutsuda, selle kursuse saab teha täiesti avalikuks ja niimoodi on teistel ka lihtsam liituda. Sinna me paneme üles siis kursuse kava, järjest need ülesanded, igasugused hindamismaatriksid ja refleksioonipõhjad. Ja kursuse käigus me olemegi planeerinud siis kujundavat hindamist, aga kursuse lõpus ju tuleb panna mingi numbriline hinne talle. Ja see tuleb siis mitmest eri osast kokku, et see täpne hindamise kava on meil veel alles koostamisel, aga ilmselt me arvestame siis seda, et kuidas ta osaleb selle õpiprotsessis, väga suure osa moodustab sellest lõputöö ja selle töö esitlemine ja eneseanalüüs ka. Miks me siis seda teeme? Et me oleme leidnud, et selline ilmingupõhine lähenemine äkki hoiab õppija motivatsiooni. Sest vaat, kui põhikooli õppijal ei ole seda motivatsiooni, vähemalt ema või isa tekitab tal selle motivatsiooni ja peksab ta hommikul kooli, aga täiskasvanud õppija lihtsalt ei tule enam sinna, kui tal ei ole seda motivatsiooni. Et äkki see kuidagi tekitab. Kindlasti see lähenemine ei sobi kõikidele, aga samas kui me päästame ära nii öelda ka 3-4 õppijat ühest klassist, see on ka suur number. Et üks minu 10. C-klassis alustaja jättiski pooleli ja ütles, et tal ei meeldi õppida nii nagu koolis õpitakse. Ta oli väga tark, tubli ja andekas poiss, aga nii talle ei meeldinud. Ma mõtlesin, et ma võtan taga uuesti ühendust, et kutsun ta siia kursusele. Mis sest, et ta ei ole praegu meie kooli õppijat? Äkki talle meeldiks siin? Nii et see õppe me loodame, et on natukene elulisem, sest õppija saab siin just oma kogemustele tugineda. Ta õpibki seda, mis ta tunneb, et tal on vaja. Mis teda huvitab? Ja koostöös teiste ainete õpetajatega me äkki suudame ühildada seda perekonnaõpetuse kursust nüüd teiste ainekursuse ülesannetega. Noh, tõesti see, et kui ta loeb mingisuguse huvitava perekonda käsitleva teose, analüüsib seda perekonnast lähtuvatest aspektidest, et äkki ta saab sinna kirjanduse kursusesse mõne ülesande tehtud. Et mõtteid on, aga kuidas need realiseeruvad, eks siis aeg näitab. Mis võib veel õppijaid motiveerida, on see, et väga paljud täiskasvanud õppijad kardavad neid kontrolltöid. See on nii hirmus nende jaoks. Nad ütlevad, et nad nii hästi kodus kõik valmistasid ette, nad tulevad kontrolltöö, nad ei oska enam mitte midagi. Et võib-olla see kaotab neil nende hirmu ebaõnnestumise ees. Et see on
see protsessis ilmingupõhise kursusel osalemine, see on nagu pidevalt õpetaja poolt toetatud ja noh, seal ei olegi nagu sellist varianti, et õppija, noh, tal ei tule midagi välja, et kindlasti tuleb midagi välja. Ja tõepoolest kõik need 21. Sajandi oskused, mida me võib-olla tavaaine kursustel, noh, me kujutame ette, et me äkki arendame neid. Aga siin me tõesti väga täpselt planeerime ja kavandame, et nende oskuste ja teadmiste arendamist, mida just infoühiskonnas on tarvis. Selline kursuse formaat tegelikult on väga suur väljakutse, mitte ainult õppijale, vaid õpetajale ka. Sellepärast, et noh, ka meil paljud pedagoogid on ikkagi harjunud klassi ees olema suured ja tähtsed ja targad. E-õppes on see võimalus tegelikult juba natukene vähenenud kogu aeg klassi ees tark olla, et üle veebi sa ei saa kogu aeg seal ette ära teha õppijatele, et see vastutus ongi juba õppijale endale antud, et kui õppija Moodles midagi ei tee, et siis ei toimu ka midagi. Väga raske tegelikult on leida aega selleks, et kolleegidega koos tööd teha. Ja tegelikult on noh, väga raske ka see, kui sa mõtled midagi suurt ja ilusat välja, siis teine ütleb, et see ei lähe mitte. Ja et kuidas siis jõuda ühistele nagu nägemustele. Noh, väga tore oleks, kui kogu seda protsessi dokumenteeriks just sellises blogivormis, aga isegi mina ei ole veel valmis seda tegema ja kogu maailmale kuulutama. Ja see hetk, kus ma seisan praegu siin teie ees, et tegelikult ma ei ole veel midagi teinud, ma ainult mõtlen suurelt, et see on ka pisut kummaline. Avatud õpikeskkond ja üldse noh, terve maailma nii-öelda silma ees tegutsemine on ilmselt väljakutseks. Kiire virtuaalne suhtlus õppijatega, sest see toimub ka meil e-õppena suuremas jaos, et see on väljakutse. Ja just jah, see aeg ja raha. Et praegu me teeme seda nii-öelda õhina põhiselt loodetavasti ESF-i rahad liiguvad, et sealt saaks mingisugust mõne projekti taotluse teha, et mõtleme, vaatame. Ja õppijatele ka ilmselt see ise otsustamine ja valimine, et ei pruugi olla väga lihtne. Ja enesejuhtimist ja virtuaalset koostööd on need e-klasside õppijad küll nüüd praegu kõvasti õppinud, aga ka avatud õpikeskkond on nende jaoks võõras. Aga võib-olla jälle see, noh, nagu sinna Wikipeediasse kirjutaminegi, et kui sa midagi avalikult üles paned, siis sa nagu mõtled pisut rohkem selle üle järgi. Sellised mõttesuunad on meil täiskasvanute gümnaasiumis. Et praegu mul rohkem ei ole teemasid, et kas ma sain ruttu valmis või? Kas on küsimusi? Tekis mõtteid? Kommentaare? Ja ma kohe ulatan mikrofoni. Mis asi on? Tallinna täiskasvanute gümnaasiumi eellane. Et me oleme selle kooli järglane nagu. Et kuidas on lugu delikaatsete andmetega, et kui õppija postitab sinna midagi oma perekonna kohta. Ma arvan, et see on tema enda valik, mida ta tahab niimoodi suurele ilmale kuulutada. Me ütleme nendele, et see on avalik kursus. Ja noh, võib-olla õppijad näiteks loovad endale oma isikliku blogi. Tänapäeva noored tegelikult on noh, väga avameelsed oma isiklikest asjadest rääkima. Et see on õppija enda valik, mida ta sinna ju paneb. Ega me ei sunni teda. Minu pärast ta võib endale varjunime näiteks mõelda sellel kursusel, et see oleks lahendus näiteks.